بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytma yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti. Ass-agi, على بركة الله جل جلاله, ad nemmeslay ɣef wudem nniḍen i wayen yeɛnan lhidaya, ayen yeɛnan heddu n Sidi Ṛebbi i lɛebd-is di ddunit. Ad s-d-nefk ass-agi yiwet n tmuɣli temgarad ɣef tmuɣliwin yellan yakan, neɣ yuzzlen yakan, deg wayen yeɛnan ulɣuyen akk i d-ggaren imusnawen di ddin, neɣ ṭṭaqa n wid yettmeslayen s yisem n Lislam. Yezmer ad as-nefk ass-agi d isem n tlelli, ayen yeɛnan lhidaya d isem n tlelli. Ad d-nefk amedya. Sidna Muḥemmed, ad fell-as taẓallit n Sidi Ṛebbi d sslam-is, asmi yebda abrid-agi n wasɣan, asmi d-yewwi tineslemt di tazwara, d win yeḥwaǧen annar n tlelli i wakken ad yessefti tiktiwin-is, neɣ tiktiwin n ddin, neɣ tiktiwin n wasɣan. Leqran i d-inezlen fell-as, i d-inezlen fell-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, yeɣli-d deg yiwen wannar, neɣ deg yiwet n teswiɛt, neɣ deg yiwet n temnaḍt anda ugin ayen yeɛnan asɣan nniḍen, neɣ tikti nniḍen, ugaden i wakken ad yezlez lɛerc-nsen, neɣ ad yezlez ttjara-nsen, neɣ tuǧwa-nsen, ayen yeɛnan azal-nsen agraɣlan, ma iṣeḥḥa wawal, azal-nsen agraɣlan i teswiɛt-nni. Xaṭer llan d talemmast n ddunit, d talemmast deg wayen yeɛnan tuǧwa, d talemmast ayen yeɛnan le commerce s umata. Asmi yebda Muḥemmed, ad fell-as taẓallit n Sidi Ṛebbi d sslam-is, yeggar tiɣri ɣer tneslemt, irezzu ɣer tqiḍunin anda wayen yeɛnan taswiɛt n lḥeǧǧ, yettruḥu ɣer inebgawen n lḥeqqa d-irzan ɣer Mekka, wakken ad ḥuǧǧen ɣer tasɣa n Sidna Ibrahim taswiɛt-nni, izerreɛ deg-sen tiktiwin n tneslemt, netta d ɛemmi-s Lɛebbas ben Ɛebd Lmuṭṭalib, ad fell-as yerḍu Ṛebbi. Syenna yeḥwaǧ i wakken ad yaf annar n tlelli, yeqsed am akken lemɛawna, ma yella wannar ara yesteṛḥben yes, ara d as-yefken annar anda ara yessefti tiktiwin-is, annar n tlelli. Ma iṣeḥḥa wawal, annar n tlelli, xaṭer-nni ma ulac tilelli, ur yezmir ara i wakken ad yessefti tiktiwin-is, neɣ wakken ad yeḍlu tiktiwin n ddin, tiktiwin n wasɣan, ad tent-yeḍlu i txelqit, neɣ ad tent-yeḍlu i lɛamma, neɣ i tmetti ideg yettidir taswiɛt-nni, i uɣref-ines. Syin ɣer da, asmi i yewweḍ ihujer ɣer uyari yebna Muḥemmed, ad fell-as Sidi Ṛebbi, ɣer Lmadina Lmunawwara, d win yufan annar n tlelli. Yufa-d tilelli, yesnulfa-d annar n tlelli, wakken ad yessefti tiktiwin-nni, wakken ad yessefruri tiktiwin n wasɣan, wakken ad yezreɛ di lɛamma, ad yezreɛ di txelqit ddin-agi ajdid, neɣ asɣan-agi amaynut i d-yewwi i txelqit, inzel-it-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Ihi, wagi d yiwen wudem gar wudmawen nniḍen i tesɛa ayen umi neqqar s tutlayt n taɛrabt lhidaya. Lhidaya, mi i tt-id-yemmeslay Sidi Ṛebbi deg wawal-is, yenna-d: "فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام." Amek meɛna? Dagi d kra n tiktiwin yeqqnen abeɛda ɣer Lqur'an Lkarim. Dagi yesselmad-aɣ dakken lukan ad naf amek ara d-nessefruri ayagi, ad naf dakken Sidi Ṛebbi yeggar-d tiɣri i wakken imdanen s umata ad awin tilelli-nsen neɣ timunent-nsen s Lqur'an Lkarim. Ilaq tilelli s Lqur'an, ad nerfed Lqur'an Lkarim i wakken ad nawi tilelli-nneɣ ɣef lafkar lǧahiliya, ɣef tiktiwin n tjahlit, izerɛen tiɛeddawit, izerɛen amgarad, izerɛen lxilafat timeqqranin. Wayen kan nniɣ-t-id yakan, yella umgarad gar wayen umi qqaren di tutlayt n taɛrabt lixtilaf neɣ lxilaf. Lixtilaf, lmeɛna-s d ayen yesɛa yiwen yiswi, mgaraden iberdan, neɣ mxalafen iberdan i d-wwin, i d-neǧren wid yettnaɣen ɣef yiswi-agi-nsen i wakken ad yennerni. Tis snat, lxilaf d ayen yeɛnan mxalafen di kulci, mxalafen deg yiswi, mxalafen deg ubrid, neɣ iberdan i d-neǧren akken bɣun ilin. Dagi ad d-naf ddin-nneɣ yettcejjiɛ i wakken ad yili lixtilaf, ad ilin aṭas iberdan yessufuɣen ɣer Sidi Ṛebbi. Nniɣ-t-id yakan, aṭas iberdan i d-yeǧǧa Ṛebbi ɛezza wa jalla di ddunit i wakken ad yesselmed taxelqit-is, gar-asen asɣan neɣ gar-asen ddin. Yella جزء لا يتجزأ gar tussniwin i d-yeǧǧa Ṛebbi ɛezza wa jalla i ddunit. Tikti tis snat, nezmer tikti tis kraḍ neɣ tis tlata, yellan mgal wid yettḥaraben, yettnaɣen s Lqur'an mgal Lqur'an, wid yettnaɣen s tneslemt mgal tineslemt. Ad tafeḍ am akken, s wudem neɣ s wudem nniḍen, yella yiwen s wudem n talsa, wayeḍ s wudem n ddin, s wudem n wasɣan, wayeḍ s wudem n tmeddanit, neɣ la laïcité, tafeḍ yettnaɣ mgal asɣan. Yella wayeḍ nniḍen yettnaɣ mgal asɣan, s yisem n wasɣan, yettwali iman-is am akken deg ubrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, am akken d as-yenna yiwen umusnaw gar imusnawen-nneɣ, Ibn Sina, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad fell-as yerḍu Ṛebbi, yenna-as: yebda-yaɣ-d Ṛebbi s yiwen lqum, ɣilen أن الله لم يهد سواه. Sidi Ṛebbi ur d-yehdi wara ala nitni i d-yehda ɣer ubrid n tneslemt. Tikti nniḍen d akken Lqur'an Lkarim d yiwet n tḥawact, mačči irkel d tussna n Sidi Ṛebbi s umata i d-yersen di Lqur'an Lkarim, meɛna d yiwet n tḥawact, d yiwet n lxulaṣa i d-yejmeɛ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yefka-tt-id s kra iberdan, s kra n wudmawen di Lqur'an Lkarim, yettdemmir imdanen i wakken ad sqedcen allaɣ i d-yefka Sidi Ṛebbi, u d-iqqar azekka yawm lqiyama ad aɣ-iḥaseb ɣef wallaɣ-nneɣ, ma yella d nekkni d wid i t-yesqedcen deg ubrid n tussna, deg ubrid n lefhama, deg ubrid n timerna, n lfayda i txelqit. Ayen d-yessebganen annect-agi, ad t-naf di Lqur'an, ad iqqar fell-as Sidi Ṛebbi: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. D acu i d anamek n wawal-agi, إنه لقرآن كريم? Yebɣa ad d-yini d akken lkaram n Lqur'an-agi yesɛa kra n lkaram, lkaram ayen yeɛnan di teqbaylit win umu yefsi ufus-is, yefsi-yas ccdud i yifassen-is, d win yettaken kan lxir mebla cceḥḥa, yettak-d lxir, yettak-d rrezq, yettak-d myal d lxir mebla cceḥḥa, mebla ḥbas. D win دائم العطاء, d win yellan واسع العطاء, yettak-d lxir s waṭas, yerna ur ifennu wara. Akka i s-d-ifka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala taɛrif-ines, anamek-ines i Lqur'an, ad d-iqqar: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. D acu d anamek n مكنون? يكمن فيه، neɣ تكمن فيه الحقائق والمعارف, yeɛni tiktiwin, yeɛni tussna, yeɛni lefhama, yeɛni myal d lxir yellan, bien sûr, ma akken i s-qqaren التراث غير المادي. Yella wayen yeɛnan tudert n bnadem, yella التراث المادي, yella التراث المعنوي, neɣ التراث غير المادي. التراث غير المادي, ma kra d-nini, ayen yeɛnan tiktiwin n bnadem, neɣ ayen d-yeǧǧa amezruy n bnadem. Ihi, الكتاب المكنون, d win yeččuren d aṭas n tiktiwin, yeččuren d aṭas n tidet. U sima ara tleḥḥu tussna ɣer zdat, sima ara kan ara ileḥḥu yidles agraɣlan ɣer zdat, neɣ yidles n talsa s umata ɣer zdat, yettaf-d d akken tiktiwin akk i d-yeǧǧa Lqur'an Lkarim yettaweḍ-d ɣer ɣur-s. Mačči s wudem-nni i s-ttsemmin kra imusnawen d udem n liɛǧaz, neɣ am akken i as-qqaren, mi wagi d yiwen wudem yessawaḍ myal amusnaw, myal amnadi ɣef tidet di ddunit, yessawaḍ-it Sidi Ṛebbi, yessawaḍ-it i wakken ad d-yaf ayen i f-yettnadi di Lqur'an. D ayagi i d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jalla deg wawal-is: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. Tanqiḍt nniḍen i s ara xetmeɣ di lehna Ṛebbi, ncallah, d ayen yeɛnan asaten n wasɣan. Nniɣ-t-id acḥal iberdan, ulac deg-s leɛbud ɣasi. Asaten n wasɣan d win yewwin yid-s si zzman aqbur aṭas n yemdanen, aṭas n tudsiwin, aṭas n ikabaren i yewwi yid-s ɣer lhalak, ɣer nnger, ɣer tecmat. Ama d tuddsiwin tisertanin, ama d tuddsiwin tigraɣlanin, ama d wid yellan d inselmen, ama d wid yettamnen s wasɣan nniḍen neɣ iberdan nniḍen, akken bɣun ilin. Ayagi i d-nniɣ, ilaq ad nerfed ayen yeɛnan tiktiwin n ddin-nneɣ, n asɣan-nneɣ, ɣer tala, ayen yeɛnan le texte sacré, ayen yeɛnan Lqur'an Lkarim, nneṣ lmuqaddas, i yellan d awal n Sidi Ṛebbi ameɛzuz, d tin kan i d tala ideg i nezmer ad nagem deg-s. Ur nesɛi wara tala nniḍen menɣir tala n Lqur'an Lkarim ideg i nezmer ad nerfed ddin-nneɣ. Ad d-neqqar alef iberdan, ur nezmir ara i wakken ad d-nerfed asɣan-nneɣ ɣer Iṭerkiyen, neɣ ɣer Waɛraben, neɣ deg umezruy n Waɛraben, neɣ deg umezruy Iṭerkiyen, neɣ deg umezruy n yinselmen s umata, akken bɣun ilin iẓuran-nsen, neɣ leɛraf-nsen, d Aɛraben neɣ d wiyaḍ, nezmer kan ad t-id-nerfed di tala-ines. Ihi ma nruḥ ɣer tala n tneslemt-agi, i yellan d Lqur'an Lkarim, i yellan d nneṣ lmuqaddas, nezmer ad nerfed dinna tiktiwin n bennu, tiktiwin n tikli ɣer zdat, tilelli. Ad d-iqqar Sidi Ṛebbi dagi, bnadem yeḥwaǧ tilelli i wakken ad issefti tiktiwin-ines. Yeḥwaǧ tilelli i wakken ad yennerni di tussna. Axaṭer d lmuḥal akken bnadem ad yimɣur di tussna, neɣ ad yimɣur deg yidles, neɣ ad yimɣur di tiktiwin, ma yella yeɣli deg wannar anda ur yesɛi wara tilelli i s-isemḥen akken ad yessefti tiktiwin-agi-ines, neɣ ad tent-yeḍlu ɣef tmetti. Tineggura-agi, tella yiwet n terbaɛt, ur tettekki ni ɣer tuddsa tasertant, ur tettekki ɣer tuddsa nniḍen, d wid ixeddmen asɣan-nsen akken ad d-yenna Ṛebbi. Neɣ d wid yellan beɛden s wudem n talwit. Usan mebɛid i wasɣan, mais s wudem n talwit, mačči d wid yejjinin, neɣ d wid yettkritikkin, neɣ d wid ttamnen s tlelli n wasɣan, ttamnen s tlelli n tiktiwin. Tineggura-agi aṭas i d-iɣlin ɣer wurar. Llan wid yakkan ugin i wakken ad kecmen deg wurar-agi, yeɛni nasab n wasɣan, ma asmi ara k-id-gren ɣer umennuɣ asertan neɣ tineslemt tasertant, ad k-id-gren s wudem uẓebbuḍ, s wudem n tdamsa, s wudem n walbeɛḍ n tuddsiwin, s wudem n tlelli, s wudem n tugdut, s wudem n tegmat, s wudem n tidukkla, s waṭas n wudmawen i sɛan wid yettaǧwen asɣan s tsertit, wid yettnaɣen ɣef tiktiwin tisertanin s yisem n wasɣan. Ttnaɣen di la réalité, ttnaɣen mgal asɣan s yisem n wasɣan. Nettaf-iten-id ahat yid-neɣ. Aṭas n wudmawen i sɛan. Bon. Yella wudem yeddan s wudem n tjahdit. Ur yeḥṣi wara anda yeggar iḍarren-is. Akken i s-d-zzuznen awal kan dɣa ɣur-s d winna i d abrid yessufuɣen, d winna i d tidet. D tidet ur nesɛi wara tilas. Dɣa d win ara yerren cckal i wallaɣ-is, i ur yesmeḥsis ara akk i wiyaḍ nniḍen yemgaraden yid-s i tikti. Ur yettak ara tameẓẓuɣt même pas i wakken ad yesmeḥses. Wagi d win iqeddsen tijahdit-ines, axaṭer-nni tussna ur tesɛi wara tilisa. Lefhama ur tesɛi wara tilisa, ulac ur tt-id-iḥudden. Ila xaṭer zzman anda d-yekker, ad nsuter di bab igenwan, axi wid ubrid n lewqama, wid ubrid n tama, axi Ṛebbi dunya wal axira. Ncallah ad nili d wid iqeddcen ɣef lefhama neɣ ad tt-nerni di ddunit, ad nerbeḥ uraw n lxir, ama di ddunit-nneɣ, ama di taggara-nneɣ. Ssarameɣ ad nili d lɛibad Ṛebbi d aytmaten, ad neẓẓu tiktiwin-agi, wakken tagmat-nneɣ ad tennerni, tagmat-nneɣ ad teǧǧuǧǧeg, وما ذلك على الله بعزيز، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ǧǧiɣ-d talwit.